وخصوصا إلى أرواح الشيخ زين الدين المليبري نفعنا بعلومه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa alhiqna bis salihin. Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari yang mulia ini kita dapat sambung kembali pengajian kita kitab Fathul Mu'in. Semoga bermanfaat dunia wal akhirah. Salam dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para dan sahabat, kepada para ulama. Semoga menjadi ilmu yang bermanfaat dunia wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tanjusu kullata ma'in walau ihtimalan. Ka'an syakka fi ma'in abalaghahuma amla wa in tuyukinat qillatuhu qabla bimulaqatin najasin malam yataghayyar bihi wa in istahlakat najasatu fihi wala yajibu taba'adu minan najasi fi ma'in kasirin walau bala fil bahri masalan fartafa'at minhu raghwatun fahiya najisatun intahaqqaqa anha min 'ainin najasati aw min mutaghayyiri ahadu awsafihi biha wa illa fala. Alhamdulillah, pada hari ini kita sambung kembali tentang pasal air. Dikarenakan sebelum memasuki dalam solat adalah kena bersuci, berwudu. Jadi salah satu berwudu adalah dengan air. Air yang mutlak. Wala tanjusu kullata ma'in, dan tidak bernajislah dua kullah air. Dan tidak bernajislah dua kullah air walau ada ia dua kullah itu secara ihtimal, secara perkiraan, bukan secara pasti. Dan tidak bernajislah dua kullah air. Kalau syair Aceh, oleh ngelah jid kepai wahirakan. Dan tidak bernajislah dipai daripada tanajasu kullata pai marfu' lam rafa' alif karena dia isim tasniyah. Dibuang nun karena jadi mudhaf ilaih, kullata ma'in ke mudhaf ilaih. Tanwin nun tasniyah dan nun jama' wajib sunyi daripada mudhaf. Kenapa? Kenapa tanwin nun tasniyah nun jama' wajib sunyi daripada mudhaf? Karena tanwin nun tasniyah dan nun jama' menunjuki kepada infisal, kalimat yang berpisah. Jadi satu kalimat yang ada tanwin, yang ada nun tasniyah, ada nun jama', itu berarti infisal, dia menunjuki kepada infisal. Sedangkan idhafah menunjuki kepada ittisal.
bersambung, maka dibuanglah nun ada pada kullatani. Dan tidak bernajislah dua kullah air, walau ada ia dua kullah, itu secara perkiraan, ihtimal, bukan secara pasti. Kalau secara pasti memang dia gunakan sukatan. Kaan syaka, seperti bahawa ragu ia seseorang pada air. Balaghahuma amla. Dia menengok dalam satu besen mungkin agak besar sikit tu, tak sampailah di air seperti ukuran yang telah ditetapkan. Itu semeter panjang, lebar semeter, dalam semeter. Dia lebih kurang lah. Dia tengok dalam satu tempat itu, dia ragu. Fi ma'in balaghahuma amla. Adakah air ini sampai dua kullah? Adakah sampai ianya air akan dua kullah? Adakah tidak? Itu ihtimal. Ihtimal, dia tidak yakin. Wa in tuyukina, sekalipun diyakinkan orang akan sedikitnya air sebelumnya ragu. Sekalipun diyakinkan akan sedikitnya air sebelumnya ragu. Sebelum datang keraguan dia terhadap satu tempat air itu, dia telah yakin bahawa air ini sedikit. Makna sedikit, air tidak sampai 2 kullah. Di bawah daripada 270 liter. Tidak sampai 2 kullah air tersebut. Dia yakin. Terlepas itu dia tambah. Dia tambah 1 gayung ke, 1 cebok ke, dia tambah. Tetapi selepas dia tambah itu, dia masih ragu lagi. Dia belum pasti, maka disebut dengan ihtimal. Dia ragu lagi, syakka. Sebelum ragu, dia yakin air kurang, tidak sampai 2 kullah. Dia tambah air tersebut. Selepas dia tambah, tidak menyampaikan kepada hatinya bahawa dia yakin air itu sampai 2 kullah. Masih ragu lagi. Terhadap air tersebut. Air yang 2 kullah secara ihtimal, bukan secara pasti, tidak bernajis air tersebut. Dengan apa tidak bernajis? Tadi belum ada hukum. Belum ada sebab. Hanya disebutkan tidak bernajis. Sebab apa dia belum disebutkan. Tadi dijelaskan tentang masalah ihtimal saja. Tidak bernajis air 2 kullah, yang 2 kullah secara ihtimal. Dengan sebab apa tidak bernajis? Bimulaqati najisin, dengan sebab bertemu dengan najis. Dengan sebab bertemu najis. Air 2 kullah, yang 2 kullah secara ihtimal, perkiraan kita bahawa air itu sampai 2 kullah, bertemu dengan najis, air tersebut tidak bernajis. Selama malam yataghayyar bihi, selama tidak berubah ianya air dengannya najis. Selama tidak berubah ianya air bihi dengannya najis. Itu baru ada sebab. Kait dia. Baru ada kait dia. Jadi tidak bernajis air 2 kullah ini yang bertemu dengan najis apabila tidak berubah. Itu dia kesimpulan dia. Air 2 kullah bertemu dengan najis, tidak menjadi najis apabila tidak berubah. Itu yang dia nak bagi tahu. Walaupun 2 kullah tersebut secara ihtimal, bukan pasti. Karena ada hadis, kenapa tidak bernajis? Karena Nabi bersabda dalam satu hadis, li khabri sahihi, oleh I'anah ni menjelaskan, iza balagal ma'u qullataini lam yahmil khabatha, tidak menanggung ia akan kotoran. Jadi apa makna? Dijelaskan lagi, disyarihkan lagi, apa makna lam yahmal khabatha, tidak menanggung akan kotoran. Lam yakbilhu, tidak menerima akannya kotoran. Dalam hadis yang lain dijelaskan lam yanjis, tidak bernajis ianya air. Itu hadis.
Iza balagal ma'u kullataini lam yahmil khabasa. Berarti dalam setiap menjelaskan satu hukum berdasarkan hadis. Air yang sampai 2 kulah bertemu dengan najis dan tidak najis tersebut tidak memperubahkan sifat-sifat air, tidak memperubah warna, tidak merubahkan rasa, tidak merubahkan bau, maka wala tanjusu, tidak bernajis ianya air. Di air yang sampai 2 kulah dengan sebab jatuh najis ke dalam air tersebut tidak menjadi najis apabila tidak berubah air dengannya najis. Wa in istahlakat najasatu fihi, sekalipun telah hancurlah najis fihi dalamnya air, sekalipun telah hancurlah najis dalamnya air, walaupun najis tadi telah hancur di dalam air. Ada air 2 kula 270 liter, ataupun dalam satu tempat yang tingginya semeter, lebarnya semeter, dalamnya semeter. Itu dah pasti, kalau semeter tinggi pasti air penuh tu dah pasti berarti 2 kulah. Sekalipun hancur, contohlah berarti ayam, mati ayam, jatuh ayam dalam kulah tersebut, dalam air tersebut yang sampai 2 kulah, air yang banyak, mati ayam. Dan ayam tersebut tidak merubahkan warna air, tidak merubahkan bau air, tidak merubahkan rasa air. Air itu tetap dalam keadaan suci walaupun dia telah hancur. Kita tengok kepala dia saja yang tinggal, badan dia hancur semua. Selama tidak merubah sifat air, air tersebut tetap tahirun, suci. Wala yajibu taba'adu minan najisi, dan tidak wajiblah menjauh daripada najis. Tidak wajiblah menjauh daripada najis fi ma'il kathirin, pada air yang banyak. Dan tidak wajiblah menjauh daripada najis pada air yang banyak. Adakah wajib kita jauhkan daripada najis ketika kita ambil wuduk ke dalam air yang banyak tersebut, air sampai 2 kulah? Tidak wajib. Kita boleh ambil wuduk samping najis. Dalam air 2 kulah ada ayam yang mati. Ayam yang mati tidak merubahkan sifat air. Air masih seperti biasa. Kita boleh ambil wuduk. Tidak wajib kita menjauh dalam air yang banyak. Walau bala, dan jikalau seandainya bala, kencing ianya seseorang, fil bahri, di dalam laut. Kencing dalam laut. Masalan, aku contoh akan sebagai contoh. Maknanya dia bawa contoh dalam laut lah. Kalau sekarang ni bukan dalam laut, dalam air yang banyak pokoknya. Dalam kolam renang ke. Dalam kolam renang lah biasa. Kalau kita sekarang berlaku dalam kolam renang. Walau bala, jikalau kencing ianya seorang dalam laut, aku contoh akan sebagai contoh. Fartafa'at minhu, maka terangkat daripadanya kencing oleh buih, ragwatun. Maka terangkat daripadanya kencing oleh ragwah. Buih dia muncul ke atas, timbul. Fahya, maka bermula dianya buih itu najis. Fahia, maka bermula dianya buih itu najis. In tahaqqaqa annaha min aini najasatin, jika pastilah bahawa sesungguhnya ragwah, bahawa sesungguhnya buih itu daripada ain najis. Jikalau kencing ia seseorang di dalam laut, aku contoh akan sebagai contoh. Ini semata-mata contoh dalam laut. Kalau kita sekarang ini orang yang kencing dalam kolam renang. Fartafa'at minhu, maka terangkat. Terangkat daripadanya kencing akan buih. Fahia, maka bermula dianya buih itu najis. Intahakaka annaha, jika pasti. Comel tayar baru tayar belakang tu. Boleh naik bukit dah. Di forest. Jadi ahli forest.
Fartafa'an, maka terangkat daripadanya kencing, akan rawah, akan buih. Fahia, maka bermula dianya buih itu najis, jika pasti bahawa sungguhnya buih itu daripada ain najis. Jadi kalau seseorang tu dia kencing dalam air yang banyak, boleh jadi dalam laut ataupun dalam kolam renang. Kolam renang dia kencing, lepas dia kencing berarti timbullah buih-buih itu, maka buih tersebut hukumnya dia najis jika pasti daripada ain najis. Au min mutaghayyir ahadu awsafihi biha, ataupun daripada alladhi yang berubahlah salah satu sifatnya alladhi dengannya najis. Ataupun bukan buih. Alladhi yang berubah, al-mutaghayyir al-mausul. Alladhi yang berubah oleh salah satu sifatnya alladhi, itulah air, biha dengannya najis. Itu najis juga. Wa illa fala. Itu banyak kalimat dah dibuang tu, wa illa fala. Kita tengok pendek wa illa fala. Apa makna wa illa fala? Dalam i'anah dijelaskan wa illam yatahaqqaq annaha min dhalika, panjang. Wa illa. Wa illa, jika tidak pasti bahawa sesungguhnya buih daripada demikian najis, maka tidak dihukumkan di atasnya dengan najis. Maka kalau dia tidak pasti daripada najis, tidak dihukumkan dengan najis. Seperti buih laut kan banyak buih itu. Walaupun kita tak kencing pun ada buih. Jadi kalau memang dia tak pasti daripada buih kencing, ain najis, tidak pasti daripada ain najis, berarti dia bukan najis. Wa illa fala. Fala, maka tidak dihukumkan najis. Walau turihat, dan jikalau dicampakkan orang, fihi dalamnya air, akan ba'ratun, najis. Ba'rah najis onta ke, yang keras, najis onta, tai onta. Dan jikalau dilemparkan orang dalamnya air, akan najis onta, fawaqa'at, maka terjadi daripada karena percampakan tersebut oleh tetesan, terperciklah, oleh percikan. Kalau kita sebut percikan air tu di atas sesuatu, niscaya, jawab daripada lau, niscaya tidak mempernajis ianya percikan hu, akannya sesuatu. Jikalau dicampakkan orang dalamnya air, akan najis onta, dilemparkan najis onta yang keras, ataupun kalau sekarang di kampung kita ni tai kambing ke yang keras, tai lembu ke yang keras, dilemparkan dalam air tersebut, fawaqa'at, maka setelah dilemparkan, maka terjadi daripada karena pelemparan tersebut oleh percikan di atas sesuatu. Terbanglah air sedikit, kenalah kain kita. Contoh dia. Ala syai'in. Niscaya tidak mempernajis ianya percikan akannya sesuatu. Jadi kita berdiri di tepi kolam lah. Datang seseorang itu mengambil tai lembu ataupun tai kambing, dia lempar atas air, kan terperciklah air, kena kain kita ni. Lam tanjishu, tidak mempernajis ianya percikan akannya sesuatu. Jadi tak masalah lah. Dia tidak akan mempermasalahkan kain kita. Maknanya tidak mempernajiskan kain kita, ataupun kena baju kita, tidak mempernajiskan baju kita. Wayan jusu kalilu ma'in, masuk pada air yang sedikit. Di belakang berarti hukum air yang banyak, jelas tu. Kalau hukum air yang banyak, datang najis, tidak berubah air,
najis tidak dapat memperubahkan 3 sifat air, air tetap dalam keadaan suci. Kalau air sedikit, wayan jusu qalilul ma'i, dan bernajislah air yang sedikit. Apa makna air yang sedikit? Wahwa, dan bermula dianya qalilul ma'. Itu penjelasan qalilul ma', sedikit air. Maduna qullataini, itu barang yang ketiadaan 2 kullah, atau barang di bawah 2 kullah. Dia tak sampai 2 kullah, disebutkan dengan qalilul ma'. Jadi dalam pasal bertaharah ini, oleh ulama fikih menyebutkan tentang 2 sifat air. Air banyak dengan air sedikit. Air banyak, air 2 kullah. Air tak banyak, tidak sampai 2 kullah. Itu saja. Sekira-kira tidak ada ianya air itu didatangkan. Haitsu lam yakun waridan. Sekira-kira tidak ada ianya air itu didatangkan. Kalau air tidak kita datangkan, air yang sedikit, maka air tersebut bernajis. Apabila kena najis, waridan. Contohnya gini, bernajis di tangan kita ni. Ada air, satu besan kecil ada air. Lam yakun waridan, air tidak didatangkan, bukan air sedikit kita datangkan kepada najis, tetapi najis kita bawa kepada air, maka bernajislah air. Itu beza hukum dia. Jadi kalau air tidak sampai 2 kullah, air yang di bawah 2 kullah, berarti kalau ada najis, datangkan air kepada najis tersebut. Bukan datangkan najis pada air, tapi datangkan air pada najis. Dengan sebab apa bernajis? Wayan jusu qalilul ma'. Bernajislah sedikit air. Dengan sebab apa bernajis? Biwusuli najisin ilaihi. Dengan sebab sampai najis kepadanya air. Biwusuli najis ilaihi, dengan sebab sampai najis kepadanya air. Yura, yang dilihatkan orang, bil basaril mu'tadili, dengan penglihatan orang yang sederhana, orang yang biasa, orang yang pertengahan, yang penglihatan dia pertengahan, mu'tadil. Jadi air yang sedikit menjadi najis dengan sebab sampai najis kepadanya air apabila kita melihat dengan jelas bahawa ada najis yang datang ataupun yang jatuh ke dalam air yang sedikit. Kalau biasa terjadi kita sekarang tak iticak lah. Kita tengok ada sedikit je, tak iticak. Air dalam satu bes, jatuh iticak sikit, semuanya bernajis. Yura bil basari mu'tadali. Yang ketiadaan dimaafkan daripadanya najis filma, di dalam air. Najis tadi bernajis air yang sedikit, biusuli najisin, dengan sebab sampai najis. Najis macam mana? Najis yang ketiadaan dimaafkan daripadanya najis di dalam air. Walau ma'fuan anhu fi shalah, walau ada ia najis itu dimaafkan daripadanya najis fi shalah, di dalam salat. Itu sifat air, sifat najis. Najis yang keadaan dimaafkan daripadanya najis di dalam air, walau ada ia najis itu dimaafkan daripadanya najis di dalam salat. Jadi bernajislah air yang sedikit dengan sebab sampai najis, maknanya jatuh najis ke dalam air yang sedikit, maka air yang sedikit menjadi najis. Najis yang macam mana? Najis yang ketiadaan dimaafkan dalam air, walaupun dia dimaafkan pada solat. Mana contoh najis yang dimaafkan pada solat? Seperti menjelaskan oleh Sya'i'ana, qalilul damil ajnabi, sedikitlah darah ajnabi, darah yang sedikit yang tidak mengalir. Dalam solat apa? Darah jerawat, keluar darah ataupun darah lain lah, pokoknya sedikit tidak mengalir. Makna sedikit itu dia keluar sedikit saja tak mengalir. Itu dimaafkan dalam solat, boleh. Ataupun pada baju kita, kena darah sedikit je, dimaafkan. Tetapi dimaafkan dalam solat, tidak dimaafkan dalam air.
Darah yang sedikit tadi itu, kita keluar darah sedikit. Kalau kita masukkan tangan dalam air yang tidak sampai 2 kulah, semua bernajis. Maka kalau darah yang sedikit itu, kalau kita nak cuci dia, ambil air datangkan pada najis, bukan datangkan najis pada air yang sedikit. Berarti bernajislah air yang sedikit dengan sebab datang najis dalamnya air, najis yang ketiadaan dimaafkan, walaupun najis tersebut dimaafkan di dalam solat. Itu maksudnya. Ka ghairihi, sama seperti lainnya air, hukum dia. Hukum yang berlaku pada air yang sedikit sampai najis kepadanya, maknanya jatuh najis ke dalam air yang sedikit menjadi najis, walaupun najis yang dimaafkan, najis yang tidak dimaafkan di dalam air, walaupun dimaafkan dalam solat. Sama hukum dia pada sesuatu yang cair ataupun yang basah. Ka ghairihi, sama seperti lainnya air. Dari mana? Ada ianya, min ratibin wa ma'in, daripada yang basah dan daripada segala yang cair. Itu makna hukum dia samalah. Minyak ke apa lagi yang sama dengan air, pokoknya benda cair. Segala sesuatu yang sifatnya sama seperti air, apabila dia berjumpa ataupun bertemu ataupun jatuh najis dalam dia, sama dengan hukum air tadi di belakang. Itu maksud dia ka ghairihi min ratibin wa ma'in. Wa in kasura, sekalipun banyak ianya. Ka ghairihi itu sekalipun banyak dia. La biusuli maitatin la daman li jinsihi sa'ilun inda syaqi adwin minha. Itu maksud dia apa? La biusuli maitatin. Apa makna la yanjisu? Tadi di belakang menjelaskan tentang air yang sedikit yang bernajis. Bernajislah sedikit air dengan sebab sampai najis ataupun jatuh najis, yang ketiadaan dimaafkan najis tersebut dalam air menjadi najis. La biusuli, tidak. Apa makna tidak? Tidak bernajis air yang sedikit. Itu makna dia. La yanjisu qalilul ma'i. Itu atas ke belakang tu. Tidak bernajislah sedikit air. Dengan sebab apa tidak bernajis air yang sedikit? Biusuli maitatin, dengan sebab sampai ataupun jatuh bangkai yang tiada jenis darah. Bagi jenisnya bangkai itu yang mengalir pada ketika dibelah anggota daripadanya bangkai. Tidak apa. La biusuli maitatin, maknanya tidak bernajislah air yang sedikit dengan sebab sampai bangkai yang tiada jenis darah bagi jenisnya bangkai itu yang mengalir pada ketika dibelah anggota daripadanya bangkai. Jadi tentang masalah menghukumkan air yang sedikit. Air yang sedikit menjadi najis dengan sebab jatuh najis ke dalamnya, najis yang tidak dimaafkan. Tetapi kalau bangkai, orang tanya bangkai, bangkai, kita tengok bangkai yang macam mana. Kalau bangkai tersebut bangkai la dama li jinsi sa'ilun, maknanya bangkai yang tidak ada darah yang mengalir pada saat kita belah dada dia, belah anggota dia, tidak ada darah yang mengalir. Jatuh berarti bangkai tersebut dalam air, dalam minyak, dalam sesuatu benda yang cair, maka hukum dia la yanjisu, tidak bernajis. La yanjisu qalilul ma'i, tidak bernajislah sedikit, tidak bernajislah sedikit air. Berarti tidak bernajis. Mana contoh dia? Contoh daripada bangkai yang jenisnya tidak ada darah yang mengalir pada saat kita belah anggota dia, ka aqrabin wa waz'in, seperti kalajengking. Kalajengking mana ada darah? Ada darah. Tak ada darah mengalir ya. Wa waz'in, dan seperti serangga ataupun cecak, sama juga. Tak ada darah. Jadi mati
binatang-binatang yang tidak ada darah pada saat kita belah anggota dia, mati dia jatuh dalam air yang sedikit, air yang tak sampai 2 kulah, maka hukum air tersebut la yanjisu qalilul ma'i, tidak bernajislah sedikit air biusuli maitatin, dengan sebab jatuh bangkai ke dalamnya, bangkai yang tidak ada darah pada saat kita belah anggota dia. Itu hukum dia. Illa terkecuali, makna kecuali apa? Bernajislah air yang sedikit. Tadi tidak bernajis, kecuali bernajis. In taghayyara ma asabathu, jika merubah, jika berubahlah ma yang menimpa, in taghayyara, jika berubah ianya ma, jika berubah ianya air, bukan ma. Jika berubah ianya air, itulah faedah ma langsung. Jika berubahlah ma itulah air, yang menimpa ianya sesuatu, akannya air, akannya ma, maknanya asabat yang menimpa ianya bangkai tadi. Baru berarti dihukumkan bernajis jika berubahlah ma yang menimpa ianya ianya bangkai, akannya ma. Istisna daripada ketiadaan bernajis dengan sebab sampai bangkai, jatuh bangkai ke dalam air tersebut, tidak bernajis, diistisnakan. Makna diistisnakan bernajis jika merubah berarti sifat air, merubah warna, merubah rasa ataupun merubah bau air. Walau yasiran, walau ada ia perubahan itu sedikit, fahina izin, maka pada ketika itu yanjisu, bernajis ianya air. Pada ketika itu, pada saat bangkai tadi yang jatuh dalam air yang sedikit dapat merubah sifat air, merubah rasa, merubah warna, merubah bau, fahina idzin yanjisu, maka pada ketika itu bernajis ianya air. Berarti bernajis. Kalau sudah merubahkan sifat air, maka bernajis air tersebut. Hukum istisna. Berarti terhadap air yang sedikit jatuh bangkai ke dalamnya, bangkai yang tidak mengalir darahnya ketika kita belah anggota dia, tidak dapat mempernajiskan air. Air tetap dalam keadaan suci, kecuali baru bernajis apabila merubah 3 sifat air. Itu. La sirtanin wadaf da'in fayanjisu bima. Tidak, makna tidak ni bernajis ni. La sirtanin itu makna dia bernajis. Contoh kaakrabin. La, tidak. Mana contoh akrabin kalajengking itu yang jatuh dalam air tidak merubahkan air, hukum air tetap suci. Tetapi tidak sirta. Mana sirta ni? Kepiting. Wadaf da'in dan kata. Sini panggil ketam. Ketam. Wadaf da'in kata. Kata. Apa panggil sini? Katok. Dafda'in, makna tidak, fayanjisu, maka bernajis ianya air dengan keduanya. Jadi oleh sebahagian ulama ini menyebutkan, kalau air yang sedikit jatuh ketam dalam sebuah ketam yang mati ataupun katak yang mati, hukum air tersebut bernajis. Najis. Tapi ini pendapat khilaf ni. Khilafan li jam'in. Ada ia pendapat itu khilaf bagi satu jamaah. Jadi bagi jamaah yang lain tidak bermasalah.
masalah kepiting berarti bukan sesuatu yang dapat menajiskan. Mungkin ada pendapat yang sebahagian ulama kita yang mengatakan haram kepiting, bahkan mempernajis kepiting. Inilah mengikuti pendapat ini, la sirtan. Sebab ada sebahagian ulama juga, maknanya sebagian ulama mengatakan sirtan ini bukan kepiting yang kita makan, ada satu lagi yang dia hidup dua tempat. Jadi kalau maknanya kepiting yang kita makan ini, dia memang tak boleh hidup lama di darat, berarti dia dihukumkan hidup hanya satu tempat, maka mereka mengambilkan hukum boleh makan. Makanya terjadi khilaf pendapat lah. Terjadi khilaf pendapat ulama-ulama kita tentang masalah kepiting ini, ketam. Ada sebahagian mengatakan haram. Jadi yang mengatakan haram makan ini berarti menjadi najis. Kalau dia mati dalam air yang sedikit, air tersebut dikatakan bernajis. Khilafan li jama'in. Ini pendapat yang khilaf bagi satu jamaah. Jadi kalau kita jumpa dengan seorang ulama ataupun ustaz ataupun tungku, dia kata haram itu bernajis air, berarti dia berpegang pada pendapat ini. Kalau kita sudah tahu, tak terkejut lah kita. Memang sudah pernah, kita sudah tahu ini pendapat khilafiyah lah ni. Ini ketam batu. Ketam batu. Jual. Yang dijual tu, yang kita makan tu. Ketam batu tak. Ketam batu tak makan lah. Batu dah hidup. Darah pun hidup. Lain dia. Bentuk dia sama. Berarti pendapat yang berbeza itu tentang masalah berarti ketam tu, sirtan tu, khilaf ulama berarti tentang masalah itu. Jangan sampailah kita mengkafirkan pula, sesat menyesatkan. Tak sampai kepada tingkat sesat menyesatkan itu. Itu berbeza ulama, berbeza pandangan ulama kita. Min haisu ijtihadi. Min haisu ijtihadi. Tidak batal, fatwa tidak membatalkan fatwa yang lain. Wala, la lain-lain lagi ni, wala ke depan ni. Ini bukan atah kepada ka'akrabin. La atah biusuli ke belakang lagi. Jadi yang pertamanya musannif nak bagi tahu kita bahawa air yang sedikit, bernajislah air yang sedikit dengan sebab sampai najis. Yang kedua, tidak bernajis dengan sebab sampai bangkai. Bangkai mana tidak sampai, tidak jatuh. Bangkai yang tidak ada darah yang mengalir baginya bangkai ketika kita belah anggota dia. Yang ke selanjutnya, la, tidak dengan sebab sampai bangkai yang adalah kejadiannya bangkai daripada air. La maknanya lah, tidak bernajislah sedikit air dengan sebab sampai bangkai ataupun jatuh bangkai. Kita dah kan. Bimaitatin, biusuli maitatin. Tidak dengan sebab jatuh bangkai. Karena nasya'uha adalah kejadiannya bangkai, terjadinya bangkai. Min ma'in, daripada air. Memang dia terjadi daripada air. Mana contoh dia? Ka'alakin, seperti lintah. Sini bagi lintah. Seperti alakin. Jadi lintah itu terjadi daripada air. Lepas tu mati dalam air. Jadi bangkai lah. Apakah dia dapat mempernajiskan? Tidak. Berarti tidak bernajislah air yang sedikit apabila ada lintah yang mati di dalam air yang sedikit. Karena dia terjadi dari kejadian dia daripada air. Kalau seandainya orang yang melemparkan, dia ambil di atas darat ni, bukan dari air, lintah mati tu, lemparkan dalam air yang sedikit. Apa hukum dia? Walau turiha, dan jikalau dilemparkan orang fihi, dalamnya air, akan bangkai. Daripada demikian. Maknanya daripada demikian, dari demikian lintah yang mati tadi. Najusa, niscaya bernajis ianya air. Jawab daripada laut. Jikalau dilemparkan orang dalamnya air akan bangkai, daripada demikian, maknanya bangkai daripada lintah yang mati. Najusa, niscaya bernajis ianya air. Jadi tadi yang tidak bernajis itu adalah mati sendiri dalam air. Tapi kalau bukan mati sendiri, maknanya orang yang melemparkan lintah yang ada di tangan dia telah mati itu dimasukkan
lintah jadi bangkai, dimasukkan dalam air yang sedikit yang tidak sampai 2 kullah, najusa, bernajis ianya air. Wa in kana tarihu ghaira mukallafin, sekalipun adalah yang melempar itu orang yang keadaan mukallaf. Walaupun yang melempar tadi itu anak-anak, belum mukallaf lagi. Walaupun yang melempar, berarti tidak kita tengok hukum terhadap orang yang melempar. Tengok kepada kejadian tersebut itu, bangkai itu. Bangkai itu bukan bangkai yang mati dalam air, tetapi bangkai di tempat yang lain, dia dimasukkan dalam air yang sedikit. Itu masalah dia. Wala asara litarihi mutlaqan, dan tiada jenis bekasan, tiada bekas bagi menyampakkan yang hidup hal keadaan secara mutlak. Maknanya tidak ada bekas, tidak ada hukum. Untuk menghukumkan air, kalau seandainya dimasukkan sesuatu, dicampakkan benda yang masih hidup, itu tidak ada bekas. Maknanya tidak ada bekas apa? Tidak menjadikan air menjadi bernajis. Tidak ada hukum untuk menajis adapun tidak bernajisnya air, karena dia masih hidup lagi. Ini berbincang perkara masalah maitah, bangkai. Tapi kalau benda yang hidup, tak ada masalah lah, mutlak. Wakhtara kasiruna, dan telah memilih oleh kebanyakan ulama. Kasirun, dari mana kasirun? Min a'immatina, daripada imum-imum kita. Makna imum kita ini yang bermazhab Syafi'i. Kasirun daripada a'immatina, daripada imum-imum kita bermazhab Syafi'i. Akan apa dipilih? Akan madhab Malik. Ada yang memilih madhab Malik. Di kebanyakan daripada imam-imam yang bermazhab Syafi'i ini memilih pendapat madhab Imam Malik. Annal ma'a, ini pendapat dia, bahawa sesungguh air tidak bernajis ianya air hal keadaan secara mutlak, illa bitaghayyurin, kecuali dengan sebab berubah. Itu kata Imam Malik. Kalau pendapat Imam Malik, orang tanya pasal air ni, tak ada air banyak, air sedikit, tengok pada berubah saja. Tapi pembahasan tentang masalah sedikit dan banyaknya air ni pada kita mazhab Imam Syafi'i. Tetapi kalau Imam Malik, tengok pada berubah dia. Sikit ataupun banyak itu tak ada bincang, tak ada masalah. Yang penting berubah ke tak berubah. Jadi kalau berubah baru bernajis, kalau tak berubah berarti tidak bernajis. Tidak bernajis ianya air hal keadaan mutlak kecuali dengan sebab berubah. Berubahnya. Wal jari, dan bermula air yang mengalir. Karakidin, itu sama seperti air yang menetap. Air yang tenang, rakidin, air yang tenang. Air yang mengalir, bagaimana hukum air yang mengalir? Adakah dia sama dengan hukum dengan air yang tetap? Wal jari, dan bermula air yang mengalir, itu sama seperti air yang tenang. Wafil kadim, dan sabit pada pendapat kadim Imam Asy-Syafi'i. Pendapat Imam Asy-Syafi'i, la yanjusu qaliluhu bila taghayyurin, tidak bernajislah sedikitnya air dengan ketiadaan berubah. Wahwa, dan bermula dianya pendapat kadim Imam Syafi'i tidak bernajis air yang sedikit dengan keadaan berubah, itu madhab Malik. Time punya Imam Malik kan? Imam Syafi'i mengambil pendapat Imam Malik itu. Pendapat kadim, maknanya selagi Imam Syafi'i masih di Baghdad dulu. Jadi pendapat kadim dia sebutkan di sini, berarti tidak bernajis. Kapan berarti Imam Syafi'i menjadi berbeza? Dulu dia sebut pendapat tidak bersama dengan pendapat Imam Malik. Tidak bernajislah sedikit air dengan keadaan berubah. Sama dengan pendapat Malik, sebab dia mengambil mazhab Malik. Kapan dia berubah? Setelah pada Imam Syafi'i pindah ke Mesir, dia periksa hadis-hadis lagi, dalil-dalil lagi, baru ada tentang masalah air
banyak ataupun dengan air yang sedikit. Dia tengok dulu, jangan langsung berubah pada tak berubah. Tengok dulu air banyak ke air sedikit ke. Berarti lebih teliti lagi lah. Berbeza pendapat Imam Syafi'i setelah dia lebih teliti lagi dalam memeriksa hadis dia. Qala fil majmu', telah berkata ia Imam Nawawi di dalam majmu'. Imam Nawawi ni. Qala, berkata ia Imam Nawawi di dalam kitab Majmu', sawaun kanat, bersamaan adalah najis itu ma'i'atan au jamidatan, itu cair ataupun keras. Jadi berkaitan dengan yang belakang tadi. Mana berkaitan? Bernajis air yang sedikit dengan sebab jatuh najis ke dalamnya. Pada jatuh najis tersebut. Oleh Imam Nawawi menjelaskan bersamaan adalah najis itu ma'i ataupun keras. Sama hukum dia. Di belakang disebutkan tentang bernajislah air yang sedikit biusuli najasati, dengan sebab sampai najis ataupun dengan sebab jatuh najis. Perkara najis itu apakah najis ma'i ataupun jamidatain? Sawaun. Kata Imam Nawawi sama. Ada apakah dia najis ma'i ataupun najis yang keras, sama dia. Tak ada beza hukum lah. Wal ma'u qalilu, dan bermula air yang sedikit. Apabila bernajis ianya air yang sedikit. Air yang sedikit tadi bernajis. Yatuhuru, suci ianya air yang sedikit. Bi bulughihi kullataini, dengan sebab sampai 2 kullah. Wal ma'ul qalilu, dan bermula air yang sedikit. Air tadi yang sedikit. Iza tanajasa, apabila bernajis ianya air. Air sedikit, 1 besen, tak sampai berarti 2 kullah, tak sampai 270 rital. Air sedikit disebutkan. Jadi dia jatuh, cecak dalam sebuah najis. Macam mana air tersebut boleh dia suci lagi? Ya tuhuru, suci ianya air bi bulughihi kullataini, dengan sampai 2 kullah. Kita campurlah. Jangan buang. Berarti ada satu tempat yang air yang sedikit sudah kena najis, jangan kita buang, tapi kita campur dengan air yang lain biar sampai 2 kullah. Jadi suci semuanya. Walau bima'in mutanajisin, walau ada ianya percampuran itu dengan air yang kena najis. Walaupun yang kita campur itu air yang telah kita gunakan untuk mensucikan najis, air mutanajis, air yang sudah kena najis. Jadi air yang sudah kena najis itu kita campurkan dengan air sampai air tersebut 2 kullah. Jadi sucilah dia. Haisu, ada kait dia lagi. Pada sekira-kira la yataghayyar bihi, tidak berubah dengannya air. La taghayyar, tidak berubah. Tidak berubah ianya air dengannya air mutanajis. Dia. La taghayyar, tidak berubah ianya air dengan sebab kita campur tadi bihi dengannya air mutanajis. Maknanya kita campur air yang kena najis tadi, yang sudah bernajis tadi, dengan air yang mutanajis. Apabila tidak berubah, berarti dihukumkan air tersebut sampai 2 kullah kepada hukum air yang suci. Wal kasiru, dan bermula air yang banyak. Air banyak. Mana apa makna air banyak? Kalau disebutkan air banyak, berarti kita ingat air yang sampai 2 kullah. Banyak. Tetapi dia bernajis. Kenapa bernajis? Berubah bau. Air yang banyak telah bau telah berubah, rasa telah berubah, ataupun warna telah berubah. Yathiru bizawali taghayyirihi binafsihi, suci ianya air dengan hilang berubahnya air dengan sendirinya. Berarti suci dia dengan hilang berubahnya dengan sendirinya. Au bima'in, ataupun dengan air. Maknanya
hilang perubahannya air dengan air yang dilebihkan orang di atasnya air, ataupun yang dikurangkan orang daripadanya air, dan adalah yang tinggal itu banyak. Wal kasiru, dan bermula air yang banyak. Suci ianya air yang banyak dengan hilang perubahannya air dengan sendirinya. Itu yang pertama. Air yang banyak, air yang ada dua kullah. Air yang ada dua kullah menjadi najis dengan sebab berubah rasa, berubah bau, berubah warna dia. Macam mana? Bolehkah dia akan menjadi suci? Boleh. Kita tunggu dia perubahan dia. Bau tak ada lagi, warna tak ada lagi, warna yang berubah itu. Rasa kembali kepada macam biasa, rasa air. Jadi sudah jadi suci lah dia. Ataupun kita tambahkan yang lain. Zida alaihi. Tambahkan air lain. Masa kita tambah itu, tak ada lagi bau, tak ada lagi warna yang disebutkan dengan dia bernajis. Jadi berubah kembali seperti biasa. Adapun kita kurangkan, kita buang. Lepas kita buang itu, hilanglah bau dia, hilang warna dia. Dan ada yang tinggal itu kasir. Makna ada yang tinggal itu kasir, dia tertinggal masih cukup dua kullah, masih dua kullah lagi. Maka hukum dia berarti hukum suci. Itulah. Arti kalau air yang sedikit yang bernajis, boleh kita jadikan dia suci kembali dengan sebab kita campur, walaupun kita campur dengan air mutan najis, dan dia tidak akan berubah. Kalau air yang banyak, boleh dengan kita tunggu berubah sendirinya, ataupun dengan sebab kita tambahkan air yang lain, ataupun dengan sebab kita kurangkan sebahagian dan tertinggalnya air masih banyak juga sampai 2 kullah. Maka hukum air pada saat itu adalah suci. Cukup sampai situ. Wassaniyah. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bissawab.